Efasira wihindrini, imana hindrini, watsauwa. Ye, ani halwa kimanga mana ndzo aba obsession, yani tora moyo, efasira pvanu hindrini, imana hindrini, watsauwa ye titre inu, harumwa omtsezo unu. Omtsezo unu wambwa obsession, ani, apvo rutamba shikomori, ndjuhudi, hau twara muo, lani kantsi pvo roho dju, no kalitsi dzima. Ndrongoo ikao ngazintaabisha, hau zini kantsi pvo kovu dju, ntsusi uha. Ne hadisi, hau e kiswa yambwa pvanu nde kiswa yahusu o ukolo. Yatsongeza leo, ritsudjuwa enda pvahanu, hau ritsudjuwa upvira mwango, hau ritsudjuwa mba hadisi, yarihusu, yaho wana rizaya wanu wao ridjuka udjuhu, watsina ukaredjeyi yapvo. Ani, ndo pvo bwe dju, lila bwe ikao kalidja parwa mbwa hadisi, lila bwe ikao lizimwa itarehi, no nde le bwe raka uremwalo, au laka uremwa waritrendeya, na we hadisi yahatru yo kidjahise, kamdru namba ezipvirao Maore, nezipvirao harumwa owarumao entsi, ani ne namna ikao rika ntsi, ndasi na ola mndru ikao, rika udo mdhukuru kadi ya rikadamiza, ani nde Mfarantsa. Hamutaswari. E hadisi yambwao harumwa omtsezo unu, ihusu o ukolo, ne tarehi yahe omwaha uwo, raka udja riwono wandru wanu warikadamiza hata idje ihundra yapvaha, na izo neze mbulio ikao rihantsiziwazo. Ha kiswa ikao karidja paro shinda rayiwanilia au rayihukumu. Fanyishihao ngofanya shume ntsi ya Farantsa. Kutsi muhara, kutsina ngono tafsiri hindrini, mana inu kana kutsufanyila Komori, ono so Komori, amkini so djuka fanyila Komori, sha ngofanyilo Farantsa. Kutsi muhara ya utabishiwa, au kutsi muhara ya hadisi ya Mfarantsa, karuni Mkomori, unyambe hosoni mwe, le dimku halwa Komori ya kalamizi Komori. Pvanu wandru wanu warishindi ha namna zindji. Na ndo ukaya, ika zidja zahamba zembi zahao za djana, wo, wendelea mbio, waripve nafasi, rirongowe ha uradji, ili warikaze mafuzi dju, wambe ka, ani, enge tsi ndao, zembi zapvira kazidjadjo hambwa. Apvo kapvatsi harara apvo, ani, ngwanipvo nafasi, na shiwandza, ngwanipvo mali ya ushinda nikentsi nambe zembi za djana, ne zembi ikao zitsongeza leo, ula mkontsi wahatru nasi nao, ngondo ha udziro. Mimi tsidjo huredjeza le suala, nambe ka, e hadisi inu ndjo katsidjo siamba Komori, ntswamini ka ndjo katsihundre shiwandza, na shihundra hunu, ntswamini ka ndjo katsihundre nafasi, ne mali ya dungana na hazi hama nda inu, sha ngapvo ndziro hana iyo, na ndo ukaya, kangaramba ye tarehi yaho ukolo, ye hadisi si huitsalisa, shamba ndo wazungu, nde kiswa he mzungu. Ridiwaza kamba wandru wanu kwadjadja, wadja waripvoha. Isho rakanisho, watsile mazahidi, na wandru ikao wahimilia, wawarindazi. Yahuze Ngazidja ndo, yahuze Maore ndo, waonda asi wasi. Na wengere ndo wambe hadisi, ho ukweli wahayo, ridjo ta sura za wandru pvontsi, ntswamini ka ngapvo wandru wadjo kubali rizambe, ula hatru. Yapvo wandru wanu kweli warishindi, mana warirende mbi, haridi ngwaribudia wa miwango, rambe zembi warirenda zo. Ni tsidjo kana harara nge tsika Komori. Mana djo lazimu nambe ndrongoo ikao ngazidjiriyo leo, za wandru ikao waritrendeya, ikao warendwa wanambwa waho wazungu. Halafu kwadja djidjibi wandru wadjo ritra harumwa la djoli, wadjo rifunga, wadjo rirenda nayi rana wala. Et deux, et deux, et deux, et deux. Merde. Une histoire de fou. Un peuple du Sud demandant à prolonger son histoire coloniale. Les rapports ne sont plus binaires. À leurs yeux, vous n'êtes plus eux colonisatrices et eux ne sont plus eux colonisés. Harumwa mshezo unu ngamambo hadisi ya Komori ne Mfarantsa, sha ndjazili yapvo, ani ndjashimbishiya yapvo bahi. Sha ngamambo hadisi ya ubinadamu. Ngamfikiri, ho windji hatru, si wa Komori, karamba we hadisi, si wambe hadisi e kiswa yahe mzungu. Na pvo eka rindjio ukade uwo, ngawashashi harimwa e dunia, wadjo urangaria, mana ngwatsungo na kayo hadisi ya Mkomori. Na wotsi wa Komori, kidja wahusu. Mimi e taratibu nirumiliao harimwa mchezo unu. Ala busi wamba ukaya za munu munu tsi za mula mula. Yapvo ngapvo taratibu zahusu hunu na taratibu zahusu hula hatru. Ze ndrongoo nambao harimwa omchezo unu, ngamzambo Komori, ha namna indrwadji, ha sura indrwadji. Yapvo, mndru ende hahe nafasi yahe. Ngapvo ritsodjodjuwa uzirumilia, yaani mali ritsodjodjuwa uyarumilia hula hatru, harimwa hazi ya mada inu. Yapvo ze ndrongoo zo uka na sura indrwadji, halafu redja hunu, si urumie ze taratibu eza kihunu, ili ze ndrongoo zihundre sura tsaida. Nesa uka e hadisi inu ihusu mwanadamu, ihusu binadamu wontsi. Na sisi ngasi mongoni, si nde kina. Apvo e fasira apvo ukaya, heni mndru ikao, hadja hanangaria ngarambao e hadisi inu, au ngarisualio ze ndrongoo zadjiri. E maha iyo ratsoka razalwa. Ikao zidungi hata apvasa ngarendwao nayi, ngarikadamiziwao, zitsongezao pvwandjia udziro harimwa ula mkontsi wahatru la sinao, wandru wao wadja wanangaria, ngwashelezao ke hadisi inu, inu hadisi ya ubinadamu, apvo sontsi pia, ngasi harumwa le